If you're here for the first time, remember to hit that subscribe button and that notification bell so you can be notified when we upload brand new content. It's always a pleasure to create new content for you guys, so remember to keep on supporting the channel because it's growing and we always love your support. Yeah, man. Mi like when mi send yuh $1,000 credit and yuh call mi girl. What kind a style yuh deh pon? Mi tell yuh seh mi nuh live deh so, mi live inna a mansion. Weh yuh a do a board house? Board house a nuh fi mi. Mi cyaan send yuh $1,000 credit and deh a board house. Alright, hold on, mi call yuh back. Somebody a come. Wah gwaan, Firelink? Bwoy, deh and I give yuh a roll it up. Mi a go find out weh yuh deh. Bwoy, yuh mean, man? Well, I wish yuh coulda come pon dis thing, yuh know. Bwoy, yuh know seh from our days still, every night mi come in, mi a check inna mi house, mi a see some ants pon mi bed, and some different, and some crumbs and dem seh. Mi a wonder if somebody a go inna mi house when mi nuh deh deh. I could ask one a dem girl weh yuh a harbour. Mi tell yuh already, yuh know, seh stop harbour dem, one a dem tek yuh key and go cut yuh, yuh know. But mi a tell yuh, yuh see, if a my place, mi a tie dem up inna ants nest. Yo, mi a tell yuh seh mi nuh gi nobody no key fi my house. A mi alone have di key fi di house, yuh understand? No worry head, man. Mi gi a watch out fi yuh, man. But anyway, a work mi a go pon still, 'cause mi soon figure out a wah gwaan. Nuh seh a Alright, hold on, man. Mi want yuh pick up something fi mi later, and mi a gi I a call, yuh know. What? Chicken? Rasta nuh fi nyam chicken. Don't play, Rasta man know how fi cook, man. Alright. Food deh. Food deh. Plastic fork, no. Not gonna work. Dumpling. Breadfruit. Alright. And my Rasta, when she did cook fish, I wait fi dem, want juice. Yeah. Live a life a man fi a live long time, man, a youth. Turn on TV. Call di bwoy Rasta before I reach him. Money down, yeah. Wah gwaan? Yeah, man, yuh see like when yuh deh go lef work bout 5 o'clock. Just pick up a bag a bulla out a Gilly Bakery. Alright, mi do dat, man. Alright, nuh seh a word. Bwoy, dem bwoy never know dem thing dem. Wow, this is life. Popeye! Yo, Popeye! Yo, yo, Fire, wah gwaan? Yo, weh yuh deh, youth? Yuh seh fi drop off something over yuh yard. Not yuh yard gate, yuh know. No, no, wait pon mi deh. Wait pon mi right deh so. Mi a come. No, mi cyaan wait till seh mi, yo, mi haffi cut yuh out. Yo, mi a deh inna mi yard. Cause mi a come off a work now, yo. Ah. Things alright, yuh know, same thing again. Second time to third time, I know. Somebody a come inna mi house. Now dem lef all di plate pon di bed. TV on. Yo, Papa, yuh a pon di road? Pon di road. Yo, come link mi, youth. Come in, youth. Alright. It's di same thing mi a show yuh today. Look yah. Backside. All mi TV on and mi just reach yah, youth. Look deh. Dem, all TV on. Mi a tell yuh dem going and live life. Mi tell yuh what to do already, yuh know. Mi have di right thing fi yuh, man. Dis yah fi use, yuh see mi? Dis a what fi yuh? Some sleeping pill, man. When yuh drop dat inna whatever, yuh done show mi seh a eat dem a eat out di food now. So when yuh drop dat inna it, yuh haffi find out a who. Yuh nah kill nobody? No, sir, just mek dem sleep. Yuh nah do dem nothing, man. Good. Nuh seh a word. Dat sound like one good idea. Alright. So everything good though? Yeah, man, mi a go and hold it, man. Deh a try get over some likkle thing weh a go on inna life, but dat's how it go. Alright, dat's alright. Dat's alright, see? Alright, yeah, man. Blend, blend. Rasta, yuh a bad man. Yeah. Woohoo! Comfortable, boy. Dem gyal deh shoulda see mi now. Put it on Instagram. Ah. Yeah, Baba. Juice. Tastes like breastfeeding, boy. What is that? All along a yuh. Weh sweet nanny goat a go run him belly. Alright. Look at this one. Ants. Woo! Ants, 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 ants. Hungry, yuh know, man. Hungry, yuh know. Hold deh, hold deh, man. Don't move from deh so, man. A wah now, officer? A wah dis yah? Yo, sir, yuh know seh a just a likkle cigarette still. Cigarette. A new type a cigarette dem yah. Yeah, man. Mek a China, yuh know. Anyway, yuh know seh mi haffi go lock yuh up, though. Yo, officer. So wah yuh can do fi help yuhself? No, a lock mi out fi lock yuh up, yuh know. Go buy still, and a seh mi a go home to mi likkle B. Seh yuh nuh have no money? No, sir, no, seh mi nuh have no money, though. So hear mi now, what kind a food dat? No, sir, rice and chicken, though. Rice and chicken. Yeah, man. Let mi see it yah, wah a gwaan inna it. Smell kinda good. Anyway, I'll let yuh go today, yuh know. Still deh deh, bwoy. Show yuh a thing or two. No, officer, man, I want back my food, you know. Yuh want back yuh food? Alright. Give yuh back yuh food. 'Cause yuh look hungry. Hold this. Yo, man, I want back dem food, nuh, youth. Man, I want this, you know. Hold on fi that. Hey, bwoy, wah yuh do? Eh? Yuh haffi go lock up a bwoy, yuh know. What yuh mean, wah mi do, officer? Yuh go lock, turn round wid yuh hand back a yuh. Bloodclaat bwoy, yuh see. Bwoy disrespect police. Yuh don't even deh go pon mi bike. I don't make sure teach yuh a lesson. Come down yah so. Don't even deh go pon mi bike. Yuh look frozen over. Nah give him no more length. Come up yah so. I want yuh try escape, bwoy. Wi a go a station. Bwoy look frozen looking like. Yuh think mi a put yuh pon mi bike this time? Hello, hello. Hello, baby. A minute deh now. Hey, bwoy, yuh better don't move. Look yah nuh, baby. Give mi a minute deh. Yuh a move so speedy. Yuh a move so. Di police a talk to yuh. Come here, man. Alright, just slow down now. Hey, bwoy, yuh better don't move. Yo, watch it from yah. Oh, I'm here. Bwoy, yuh better don't move from yah so, yuh know. I can go lock yuh up tonight, yuh know. That mi a tell yuh. Yuh hear mi nuh, baby? Yuh know, get di Empress deh, yuh know. Yuh understand? Yeah, baby. Ah, God, look yah, man. Lord, yuh hear mi nuh, baby, look here now. Yuh hear mi nuh? Yeah, babe, sir. Yuh know seh mi like yuh, though. You really know? So yuh have a man? Wah gwaan, big boss? Bwoy, deh a hold it, yuh see it? Bwoy, like yuh woman lef yuh deh a siddung a drink and a stress. Yeah, man, yuh haffi tek a drink now and then, yuh see it? No, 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 no. Baby drink dat, man. Baby drink, weh yuh haffi drink weh yuh can manage. A one bokkle mi mash up down a Susie party. Who mash up one bokkle? Nuh must mi. How yuh a tell mi weh yuh drink off all night? Yuh waan bet? Yuh a done drink off one bokkle a JB? One bokkle a JB. Lie yuh a tell, man. Bartender, yuh have a bokkle a JB over deh? Yeah, man. Going ahead. See deh now. Oh, nuh worry yet, man. Sure seh yuh a bwoy. Dat one a bad bwoy, hold on. Mi badder dan it still, nuh worry. Yuh alright, man? Yeah, man, mi good, man. Mi good, mi good, mi good. Mi just a socialize wid yuh, yuh know. 'Cause dat one a bad still, yuh know, but mi good. Man, Jack, yuh wife shouldn't even lef yuh, yuh know. Bwoy, yuh a good bwoy. Yuh alright, man? Yeah, man, mi good, mi good, mi good, man. Mi mash it up, show yuh. Give mi a second, mi a go hold a leak. Popeye! A weh yuh a go, youth? tell yuh seh yuh can't manage it. Battery a dead. So yo, dawg, why mek yuh never walk wid yuh charger, bad man? JPS cut off mi light and guess what? Mi nah pay dem mi last money. And dirty hungry. No, sir. Yuh have a thing weh name thiefing light. But what mi a go charge wid it? Mi nuh have no charger, that is the point. Bredda, charger cheap still, yuh know, but yo, Rasta would all have a charger. When him forward, yuh can borrow him charger. Yeah, man. Yeah, man, yeah. Malfrey. Why, yeah, man, easy. A da phone a mi want fi charge now, 'cause mi fi go pon di road, yuh see it? No, no, star. Man, I coulda charge him phone from morning, man. No, man, mi have some things a deal wid. Man, boy, massive a thing wid mi. Mi soon forward deh. Yuh know, long mi want charge my phone and it come yah, plug it and lef it all. Yo, yo, wah yuh a do? Relax, man. Yo, allow man phone mek him. Yo, let mi teach yuh something. Teach yuh something. Yuh see, this is Jamaica. Yuh see, when yuh want a charger and di plug right in front a yuh, all yuh have to do is do like this. Yuh know seh yuh nuh easy. But Rasta nuh deserve fi get no call in a people. 'Cause man yah turn to have no gyal neither too, yuh know. Boy, him want phone charge. Yuh know seh him nuh have no gyal though. Burn it down. Yeah, dem good. Yeah, man. Yeah, dem good, man. So what, man? Yuh nuh cook nothing round deh? No, yo, no, yo, look at dat phone, man. Phone not a move, yuh know, Jaya. What yuh mean? We need a new charger, man. Mek it on a likkle bit. It on a likkle bit. Soon have to cut it now, man. Yo. Go on, yuh think, man, it soon charge up. Charge. Yuh nuh easy, boy, yo. Anyway, yuh have to wait. Yeah, man, see, yeah, man, see my car now, man. Yo, Rasta. Yo! Fire! Phone a ring, yuh know. Yeah, Blazing. Yeah, man, mi phone mi a wait pon fi charge, man. Soon come. Boy, it nuh look like it a charge neither, but it some time deh. Yo, mi soon forward, man. Yeah, man, mi know seh thing fi go through. Mi know seh, but mi can't deh pon di road and people call mi. Yuh know seh whole a thing go mash up dat way deh. Lose, we lose dat way deh. Mi have fi have charge on di phone. Alright? Yeah, mi soon forward, yeah. Mad pree. Ah. Man, di phone, man, phone nah charge out. A wah gwaan? Dat socket deh nah work, man. Yuh need a proper charger, man. But yuh see, sitting deh, yo, sitting a charger now. Maybe charger nah work wid di phone still. Dat mi a seh to Rasta, man. Yeah, man, fi real, yo. Sorry bout dat today, man. Yeah, man, mi did want di chance and go through, mi phone dead. Pon mi, man, yeah. Mi know seh wi have a thing fi deal wid, but, yuh know, yo, mi phone just nuh charge, man, 'cause mi think seh phone deh a charge, and mi think seh mi don't have enough charge pon it, man. Sorry bout dat, man. Thing can work tomorrow, man. Wi deal wid it tomorrow, man. Tonight, yo, mi a put mi phone pon charger now, then, and then inna di night wi deal wid it. Alright? And a seh a word, man. Sorry bout dat, man. Mad pree. Every time mi deh yah so di phone charge. When dem bwoy deh deh, mi phone nuh charge. How much money mi lose today because a dat, man? She not even watch mi and dem bumboclaat, yuh know. Come tell man, don't chop mi charger, yuh know. Somebody go feel it though, yuh know. No, no, bad breed, mi nuh find nowhere yet, yuh know. Yo, mi want yuh mek a link fi mi though. A bag a ting go gwaan. Mi link, mi shout yuh back when mi go inna di grill, yuh hear? Ah. Wah gwaan, Rasta? Bwoy, mi deh yah come off a juggling deh, bwoy. No, no, no pork nah steam round a back deh. Everything good though? Yeah, man. Bwoy, work mi a get ready fi go pon now. Yuh what? Yuh see mi lose a piece a money, yuh know. Obviously, mi a try charge mi phone, 'cause mi nuh want di phone dead pon mi. Phone dead before transaction mek. Bwoy, yuh phone nuh good, man. A new brand phone. Well, we can't help yuh, no, no, no. Yo, but anyway, bwoy, deh, yuh know, talking about charging phone, phone a want charge and nothing. Yeah, man. Let mi food haffi nyam so we can eat too. Yeah. Bloodclaat, mi carry charger come and lef out mi phone. Yo, no man to mi charger, yuh know. No, sir, dat good, man, dat good, man, dat good. Relax, man, yuh don't know nothing. Oh, a yuh? Nuh, mi phone cyaan charge. Dat a 100% charge. Stop trouble people things. Now watch yuh machine deh, yuh cyaan manage, man. Bad man, yuh never know seh small axe cut down big tree. Machine deh, man. Yeah. Mek it stay dat way deh. Small axe cut down big tree. That's a lady, not a tree. So, yo, brother, mi nuh nothing but she seh bout dat. One lady dat. So mi deal with it. Nuh worry yuhself. See, if one look nice one come, yuh get a likkle slim one. Ah, brother, yeah, machine. After mi dat one, nuh worry yuhself, man. Everything good. Same way, sir. Just stick pon di music. So yuh seh a gwaan fi new music? I seh everything a gwaan good, boss. Let mi hear di new one yuh seh right now. Hi. Hello. You. Rasta. Yeah, hi. What's up, babe? Yeah, so mi just a mek yuh know seh mi a nuh new neighbor. Yeah, mi name Keisha. Yeah. Ah, mi a come closer deh, 'cause mi cyaan hear yuh. Alright, Papa. Yes, but I couldn't hear what yuh seh, remember yuh seh. Oh, mi did just a tell yuh seh mi name Keisha. And mi just move in, mi new here. I can see that yuh new, 'cause we deh fi a while now, yuh know? Yeah. I'm Fire. Okay, nice to meet you, Fire. But mi hand kinda dirty, 'cause work mi a come from. No, man, dat good, man, dat good, man. So, yuh a new neighbor, yuh know, when yuh ready, anything yuh want, yuh just check mi, yuh know, 'cause mi tek care, 'cause mi like everybody look at anything still, yuh know. Yeah. Button press, push start, dem a touch di road. Seh mi too dark, but she love off mi tone. Take a sip of di. Why, pray, man? Everything good? Yeah, mi just, yeah. I'm a Fire then. Oh, same, same, same. Alright, thanks. Fire! Burn it down. What? What's up? Need a little help. You can come in, man. Thanks. I want a little help. What do you want? Yes, so how can I help you now? What's up? Yuh know, somebody did ask if yuh coulda give mi a call. A simple thing, man. Just want, I not sure mi go now, 'cause mi da get yuh credit. Yuh get on that, but Really? You can go and use a call. Oh, thanks. But we all a beat, so mek a call. When yuh ready, yuh call mi. Yeah, man, yeah, man. Hello? Hello? Digicel shake to it. No, babes, a nuh Digicel, a Keisha. Oh, Keisha, wah a deal it? Now yuh good, baby? Yuh reach up? Yeah. So, yo, how far number dat yuh come from? One a mi friend. Really? So, yo, yuh couldn't get no credit pon yuh phone? No. Now send mi a $1,000 credit pon yuh phone. No, mi nuh want no credit. Yuh done know seh mi always go fi mi own already. Mi nuh want nothing from yuh. Yuh done know seh mi always secure mi bag. Sure, no, yuh know seh that's why mi rate yuh and love yuh. Anyway, likkle more. Alright, baby. Alright. Yes. Wah gwaan? Yuh know seh a cook mi a cook and mi a beg a likkle salt. Yeah, man, go inna di kitchen help yuhself, man. Salt mark pon di jar. Man, try get dat something, yeah. Try get some money pon di phone. But just go inna di kitchen, man. Yuh know di place, man. Alright, thanks. Fire. Burn it down. Mi hope mi nah bother yuh, yuh suppose to tired a mi. No, man, if seh dat, man, cyaan tell yuh, man. Everything good, man. Yuh mi neighbor, yuh know. Sexy neighbor. Yuh know seh mi gas done, so mi did a wonder if mi coulda borrow yuh cylinder. A simple thing, man. Weh yuh a talk bout? Mi go fi yuh cylinder. No, God, no. Mi nuh want yuh fi mi heavy load. Oh, God, thanks. Oh, God, thanks. Yeah, man. Thanks, yeah. Yuh welcome, yuh welcome. Thing good, man. Yuh can manage it? Yeah, man. I want to say nobody strong. Thanks. Fire! Burn it down. Come here. Thanks fi lend mi ketchup. Yuh know seh a bring mi bring it back. Yuh welcome, man. Yuh good though? Yeah, man, yuh? Look like yuh a go a date though. Yes, sir. Mi a wait fi mi boyfriend, yuh know. Date, yuh know? Yeah. Hi, Fire. Morning. Bunny dog. Wah gwaan? Boy, deh a all di time, yuh know. Just wake up, yuh see. So yuh a do look good. Like, mi see yuh step out last night though, like yuh shell down somewhere. A simple ting dat, man. Simple one two dat. So mi come one place, yuh see mi, so mi just a wonder if yuh have no more breakfast seed, 'cause mi kinda hungry, yuh see mi, like. That's why mi did a wonder if mi coulda get likkle breakfast. Stop tell lie, mi hungry, man. True, true. So, yuh seh yuh have none? No, no, no. Mi, if yuh have yuh mother number, fi call di mother. Hey guys, I'm your girl Zandra. Thanks for watching. Could you guys do me a little favor? Could you like, share, and subscribe? Yes. Click the little notification bell down there and share it to your friends. Peace out. Yo, yuh see Valentine sitten? And a something weh yuh fi do, bredda. Yuh nuh fi mek no man a tell yuh bout yuh fi buy tings fi woman pon Valentine. But bredda, if yuh love a girl, seh yuh show her some appreciation and, yuh know what I mean? Buy her a likkle token. Yuh know mi did a plan fi Valentine's? Just waan mek a call and get some roses deliver and ting like dat. Bredda, when yuh buy woman tings pon Valentine, man pree yuh and seh yuh soft, bredda. And a tek yuh fi idiot, man a gangsta inna di street. So basically, yuh seh mi a gyal clown. Bwoy, a yuh seh it, yuh know. Bredda. Nuh buy no gyal nothing, bredda. Big woman ting. Wi nuh need dem sitten deh, bredda. Wi a road bwoy. Dat di money deh coulda mek wi a beat some more rum down so likkle more. Yuh nuh done know di story go. Alright, yuh a go, man. Yuh see mi seh dat? It's February 14, wi a go boycott di day. Yuh see mi seh dat? Yuh see a word. Happy Valentine's Day, babe! Happy Valentine's Day, baby, but guess wah gwaan now? It's Valentine's, yuh know mi love yuh every day of di year. And mi kinda reason wid mi bredrin, and guess wah gwaan? Yuh see dis year, wi a go celebrate Valentine regular, no gifts. Mi love yuh every day. Mi nuh need a special day just today alone fi tell yuh seh mi love yuh. So yuh see yuh belly here, I'm happy for yuh, I'm grateful and teddy bear and everything. But not dis year, baby. Yuh understand? But mi nuh understand now. Wah dat supposed to mean? Baby, mi just a show yuh seh Valentine, mi nuh really a celebrate Valentine dis year. One, if wi nuh celebrate, wi a save money. After all these years? Baby, mi just choose dis year not to celebrate Valentine. Come on, man, more money fi do more tings. Baby, come on, don't gwaan so. After all these years. After all these years. Yeah. Baby, wah dis for? Wah dis for, baby? Just because mi tell yuh seh mi nah celebrate Valentine dis year, babe. Come on, man. Why? Why yuh leaving? Yuh know seh today a Valentine's and mi a try look something fi mi girlfriend, yuh see it? Mi have a perfect gift fi yuh, yuh know. Yuh see like how yuh look good? Yeah. Yuh cyaan carry home nothing less than da basket, yuh know. Yeah, no. Yeah, real roses too. Yo, Bush Cash, weh yuh deh? Yo, dawg, wah gwaan? Yuh good? Bredda, yuh know seh mi girl just tell mi seh mi nuh celebrate Valentine and she jump inna car and she gone, bredda. Jah know dat gwaan, alright. Yuh wah gwaan, mi cyaan talk to yuh, yuh know. Yuh know seh mi a go downtown wid a likkle one matter. Mi soon link yuh back, see? Ah, nuh see a word. Mi a drive her down and see weh she deh pon, bredda, and then mi link up wid her, see? Alright. Alright, mi done. One. Yo, dis a 9,000 and mi gi yuh a free rose if yuh tek dis right away. Yeah, man, dis look good. Yeah, man, free rose deh come deh. Alright. Real rose, 9 grand. 9,000. Mi check it, see wah gwaan. No, man, mi haffi check it miself. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. A weh real rose? Marian, bring one real rose come now. Watch yah right away. Thanks, yeah? Alright, now, yes, okay. Hey, baby, this is for you. Ha! Valentine, woy, woy, mi love yuh. Thank you. Gold nuh money. Hey, yuh know seh mi is a romantic youth, but mi nuh want mi friend dem fi know, so mi haffi do it one way. God, yuh done know, yuh know. Oh, I love you. You're so sweet. Mwah. Mwah. You know what? I'm gonna get you some ice cream. Just wait right here 1 minute. Okay, all right, baby. Sir, this man is so full of surprise birds. Hey, baby. I brought you another Valentine's present. Thank you. Yeah. It's for you, yuh know what I say? Oh, hold on, Bush Cash that. Yo, Bush Cash. Why yuh tell mi seh yuh nuh celebrate Valentine, bredda? Bwoy, mi nuh know wah yuh a think bout, yuh know, bredda, but hear mi a seh. Mi nah go mek my woman lef mi like how your woman lef yuh, yuh know, bredda. Mi haffi tek care a my girl, bredda, and mek she good, bredda, and love my woman, bredda. Yuh see mi a seh, youth? Bredda, yuh haffi figure out your own life. That's what I'm telling about people and friend. Thank you for watching Richard Brown Films. Please hit the like button and subscribe, and also the notification bell. And thanks, Richard Brown Films, for having me on board Arctic Enterprise. And remember, Arctic Lounge and Nightclub, the grand opening, March 6th, formerly Mingles Nightclub. Thanks again. Please like and subscribe. Thank you. If you're here for the first time, remember to hit that subscribe button and that notification bell so you can be notified when we upload brand new content. It's always a pleasure to create new content for you guys, so remember to keep on supporting the channel because it's growing and we always love your support. Yeah, man.